Эҕэрдэ Сахам сирэ! Эһиги Саха национальнай көрдөрөр иһитиннэрэ хампаанньа телевидениетигэр Өркөн өй диэн билиини тургутар биэриини көрөҕүт уонна минутааччы Георгий Белоусов бу чаас устата эһигинниин бииргэ буоларбыттан олуһун диэн үөрэбин, дьоллонобун. Бээтиниссэ киэһэ доҕоттор. Дьэ бары үлэ-үөрэх кэннэ бары дьиэбитигэр олороммут, сынньана таарыйа, дьиэ кэргэнинэн бүттүүн сөбдүүр биэрибитин көрүөҕүҥ диэн барыгытын биһирэмнээн ыҥырдаҕым буолуохтун. Сөп оттон Өркөн өй оонньуу биэрии чугас доҕоро Семен Андреевич Новгородов аатынан айар национальнай кинигэ кыһата буолар. Бу быйыл биһиги саас телевизионный сезон түмүктэнниитэ биһиги Өркөн өй кыайыылаахтарын булуохпут, кыайыылаах кыттааччыларбыт 100 000 уу харчынан ылыахтара. Билиҥҥи туругунан биһиэхэ икки паара бар, ол курдук учууталлар уонна МЧС үлэһиттэрэ баһаарынньыктар. Хэп оттон дьэ ааспыт биэриигэ биһиэхэ сүрдээх үчүгэй кыттааччылар ол курдук үөрэнээччи уонна учуутал кэлэн олороллор. Василий Алексеев уонна кини учуутала Ульяна Федоровна Кондакова. Сөп оттон биһиги кыттааччыларбыт ааспыт сырыыга боруонсаны бүтэрэн, туох бар көмөлөрүн барытын туһанан, иккис түһүмэххэ, ол эбэтэр үрүҥ көмүс мэтээл бастакы ыйытын ыйытыытын сөпкө хоруйдаабыттара. Онон биһиги биэриибит түмүктэммитэ. Дип. Сөп, онон дьэ өссө төгүл үтүө киэһэ буолуохтун күндү доҕоттор. Настроениебыт хайдаҕай? Үчүгэй. Үчүгэй бойобуой диэ. Дьэ үчүгэй. Отон төһө көрбүттэр быһылаай дьоҥҥут сэргэҕит? Көрбүттэр аҕай дьэ. Отон Соһуйбуттар, соһуччу быһылаах. Аймахтарым Хонтаарга, Ньурбаҕа, Бүлүүннэн туосанан элбэх киһи көрбүт. Телефоҥҥа Үөрдэр. Хаартыска бөҕө. Телефоммун арыйбытым. Сөп, сөп, сөп. Ото өссө Питертэн эмиэ көрөллөр диэбиккин көрбүттэр. Эти бар. Скачайдаан приложениены скачайдаабыта телефонныгар уонна көрөн. Онто вопростарым бартан переводтаан ыыппытым. Кэлин. Сөп, сөп. Олус үчүгэй. Чэ, онон Василий уонна Ульяна Федоровна биһиттэн билигин саҕалыаххайыҥ. Оттон ханатар Василий Викторович эн оттон бу Бүлүүтээҕи колледжка үөрэннэҕин дии. Онно эйиэхэ студеннуур кэмҥэр Ульяна Федоровна учууталлыыр. Уонна оттон дьонуҥ олох чугас доҕордоро диэн эппитин төрөппүттэриҥ дии. Сөп, чолос үчүгэй. Онон биһиги кыратык өссө билиһиннэрдибит. Иннэ диэн тураммыт чэрэ оонньуубутун саҕалыаххайыҥ. Үрүҥ көмүс мэтээлгэ чэрэ икки сыйытыы саҕаланна. Сөп, чэрэ икки сыйытыыппыт маннык. Ровно хайдах эрэ эһиэхэ иһин чугас курдук эбит. Эһи Бүлүүттэн сылдьаҕыт. Инньэ гынан дьэрэ Бүлүүттэн төрүттээх Иван Лаврентьевич Кондаков тугу айбытай? Арболитовай бетон, эластичнай биинтэ, синтетическэй каучук, механическай термометр. Туохта эппиэт эппиэт биир синтетическэй каучук. Б. Синтетический каучук айбыт. В. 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 Эһиги бетон точно буолбатах, эластичный бинтэ. Дьараманы кыратык эһиги оттон олох билэр ыйытыккыт тиийэн кэлли буолаахчы. Отон Ульяна Федоровна Кондакова эн бэйэн эмиэ Кондакова диэҥин. Баҕар аймаҕыҥ урууҥ булуду. Ээ, оттон олох былыргы ол биһи мин кэргэним иитиллибит аҕатынан былыргы сыдьааннара туора сыһыаннаахтар. Ай. Кондаковтар диэн туохтар буоллааччы. Сүрдээх бу Бүлүү Бүлүү киһитэ туора улахан арыйыыны айбыта диэн. Сүрдээх онтон дьэрэ сөптөөх эппити көрүөхүн гэнэ баһаалыста синтетическэй каучук эбит дуу, сыыһа эбит эбит. Баҕар Ох, точно. Сөп, дьэ, эҕэрдэ буолуохтун. Синтетическэй каучук саамай сөп. Онон чахчы даҕаны биир дойдулаахтары эндэппэккэ билэр эбиккит. Отон бу маныттан синтетическэй каучук оттон үрдээҕин туһанар баа буоллахтар олоххо ылбат. Ону оттон бу хаха киһитэ бүлүүттэн төрүттээх киһи айбыта, арыйбыта диэн үрдээх механабар хас биирдии хаха оҕото үөрэнээччитэ киһитэ билиэхтээх дии саныыбыт. Сөп. Чэрэ, үһүс ыйытыыга киирэххэйиҥ. Үрүҥ көмүс үһүс ыйытыытыгар Куоска тыҥаларыттан хайалара тыҥыраҕын кистээбэтий? Эттэ. Гепард, леопард, тигр, хахай. Так, сүүрэригэр да? Бу уопсайынан дуо? Уопсайына. Мин билэрбинэн тигр хахай точно буолбатах эр. Либо гепард, либо леопард буолуохтаах. Гепард самый түргэн. Вот. Хомунары булбутун ыраабыт. Дьэ бу сүрдээх сиэмэх куоскатыҥылар, дьэ балартан хайалара тыҥыраҕын кистээбэтий. Хорохтортон күннээҕи сылдьалларыгар тыҥырахтарын кистээн кэбиһэллэр. Саба түһэллэригэр эрэ таһаараллар. Онтон дьэ бу биирдэстэрэ олох Тыҥыраҕын кистээбэтий дьэ. Куруук тыҥыраҕа таһырдьа сылдьар аха. Так. Хахай, о, хахай, хахай, хахай мяккай бата хаалар буолуохтар, мен билебин. О, кини тыҥахан таһаарайды. Кистээбэт Кистээбэт курутун тута сылдьар. Аха, ким таһаараа диир постоянно. Самый сиэмэх гепард. Тыҥырахтарын көрбүт суох буолар. Дрон истибит баҕайы. Чээр. Бу куоскалартан хайлара тыҥыраҕын кистээбэтий. Кистээбэтий диэн аата постоянно Бэлэм сылдьар. Маны таара сылдьар курутун. Биһи көрөөччүбүтүгэр санатабыт, биһиги кыттааччыларбыт көмөлөрүн туһаммыттара, биэһин биэһин диэни туһаммыттара уонна тирэх көмөнү эмиэ Тигр буолан эптэ хаам күүһүн көрдөрөр бу хайдах то. Ду. Механах пар леопард булдум, потому что Москва хамел элбэх маска баларда леопард дьара. Маска леопард. Леопард, ага. А то хороҕор хахай да эмиэ таххар. Хахай редко. Хахай дуу леопард дуу. Отон гепард. Гепард саванна. Африкаҕа бар. Леопард олохсуйбут ареала улахан. Орто Азия буолуон сөп, Хотугу Америка. Отоман гепард самый сиэмэх, ону кини курут бэлэм сылдьар. Ким? Гепард. Гепард? Аама сиэмэхтэри буоллаан курутун саба түһэргэ бэлэм. Чэрэ, онон эһиги туочин пожалуйста. Гепард Чэрэ, аха. А, гепард, били постоянно бэлэм сылдьан скороһын постоянно холобура рывок оҥороругар иҥин диэн темаҕа да. Бэлэм сылдьар. Сөпчөнөн Оннук болон А, гепард? Гепард. Да, гепард эбит. Ото леопард маска ыктар диибитин дии. Леопард маска ыктар. Немеянах пар гепард была. Гепард. Да, гепард. Ульяна Федоровна гепард диэбитигэр эн эмиэ сөбүлэстиҥ. Сөбүлэстим, гепард буолта. Сөпчө чону пекитин ылыаххайыҥ. Куоска тыҥыраттан хайалара тыҥыраҕын кистээбэтий. Биһи кыттааччыларбыт гепард диэтилэр. Сөптөөх эпиэти баһаалыста көрүөҕүҥ эрэ. Эҕэрдэ, молодецтар, гепард. Чахчы тыҥыраҕа тачы этпиэкки курдук олох сүүрэргэ бэлэм сылдьар булуллаҕа дии. Дьиэ олох улахан куоската аймахтартан дьиэ куоската интириэһинэй диэн холобур бу улахан аймахтарыттан кини биир уратыта диэн кутуругун өрө көтөҕө сылдьар. Ото бу дьиикэйдэр былаана хаһан да өрө көтөхпөттөр маннык соһо сылдьаллар. Эп Эбит сөп дьэрэ. Төрдүс ыйытыыга кэллибит. Үрүҥ көмүс мэтээл ыйытыыга кытаатыҥ доҕоттарча. Историяҕа билигин историяттан ыйытыы, онуоха маннык диэн дьэрэ. Алясканы ким атыылаабытай? Николай I, Екатерина II, Александр II, Петр III. Ыраахтааҕыларбыт дьэрэ. 861 ыллаах этэ. Александр II ыларбыт бириэмэтэ. Екатерина II буолбатах, тыһыынча үс ортото этэ Николай I 1825. Онон это середина XIX века, Александр II В. Александр II. Да. Мин өйүүбүн эрэ. Ульяна Федоровна олох өйүүбүн эрэ диye. Петр Третий кыра биремя Уолун аргумена күүстээх баа курдукта. Таһанаабар оннук сытыбын барын билэр. Оннук курдук. Чечону эппиэти ылабыт Александр II диэтин да? Александр II хэтте хыла 2 7 миллионов 200 тысяч долларов США по тем временам. Ити бар дии. Чече молодец. Шеф ылыаххайыҥ эппиэти Василий Алексеев Алясканы оттон Александр II атыылаабыта диэн этте. Ону сөптөөх эппиэтин көрүөҕүҥ. Молодецтар, эҕэрдэ! Чахчы даҕаны тыһыынча 867 аллаах ыам ыйын үһүс күнүгэр Алясканы Александр II атыылыыр. Хэп тонуттан тоҕоро бу манны бу итиги үгүстэр нар Екатерина II атыылаабыты дииллэр. Кини бу Былыр ыллахтар да биле. Екатерина ты была не права диэн биле. Былыр. Ага. Туора дьэ былааччыяларын хас эрэ былааччыйаҕа атыылаабыт үһүгэн номох үгэс бөҕөтө бар булааччы батта дии. Онтуга бу куллаган Александр II. Освободите. Сөп дьэрэ алгыы ити тэтимгитин олох ыһыктымаҥ баһаалыста дьэрэ бэһис ыйытыы үрүҥ көмүс мэтээл ыйытыга. Дьэрэ Дмитрий Иванович Менделеев бары тэбэкигин билэбит, улуу химик. Кини тугу сөбүлээн оҥорор этэй? Хоббита да. Хобби. Эппиэттэрбит мыыла, цилиндр сэлээппэ, кинигэ таһа, чемодан. Оттон Химик буларым химик да мыыла мыыла булуон сөп. булан булан булат да. Мен мыыла булан хеп. Сэлэппин сэлэппин эккэтэн олорон көрбөтөх билдэбэппин. Чемодан. Чемодан. Аны эрихайба туохтаабыл хобилаабыл ол бар ди. Батта. Чайдайыта буоллар. Тоҕу сөбүлээн оҥорор этэй. Химичик Кинигэ мыыла таһа. булуон сөп этэ. Дигинэ. Кинигэ таһа. Биирдэ туга да аата кэлбит. Чэрэ эһэн аҕатыгар Дмитрий Менделеев тугу сөбүлээн оҥорор этэй? Мыыла. Ана пыр мыыла буолбатаҕа дана. Наһаа Наһаа бу наһаа чуга. Бу просто биһиги бу кутаары киллэрбиттэр. Кинигэ таһа эбэтэр чемодан, цилиндр сэлээппэ. Чемоданы тоҕо оҥоруой кэнниттэн чемодан. Улаана һэр чемодан хуоҕа. Цилиндр сэлээппэ оҥорор. Хадда эрэ мин лыга тохтуубан кинигэ таһыгар. Та мин эмиэ инньэ диэн Аа, хадда эрэ бу хараап ол диэки барытар баарыҥатта кинигэ таһа диэн көрөбүн. Чугас ылынабын бэҕэ. Бэрэ кинигэ таһа диэн цилиндр сэлээппэ килбит. Сөбдьэрэ эһиги эппиэккит. Кинигэ таһа диир. Кинигэ таһа диэххэ дии. Ыксаатыбыт. Кинигэ таһа диэтигит. Аа, түмэһин ахпар уже. Биһи кинигэ таһыгар тохтоотубут экким. Улай кинигэ таһа. Цилиндр хэлээппэ буолбатах. Цилиндр хэлээппэ буолбатах. Чемодан буолбатах. Кинигэ таһа. Мыыла буолбатах. Мыыла буолбатах. Баҕар мыыла буолу диэн. Мыыла диэбиппи бастаан. Химик киһи мыыланы то бар кинигэ таһынан оҥорор. Щелочтары байдыры тонно хаттахтара. Наһаа элбэх кинигэни атын учуонай киһи быһыытынан кинигэтин таһаан маннык оҥороро буолуо миһаныах хайдаара. Ол сэнэн кинигэ кинигэ таһыйаһына. Сөп. Чөчөрө эппиэкки иккиэҥҥит эппиэккит. Бастаан көрдөххө мыыла диэх курдук этибитчи буолла. Кинигэ таһа. Кинигэ таһа. Ульяна Федоровна ыллыбыт да эппиэти. Чэ, Василий Викторович уонна Ульяна Федоровна эппиэккитин ылабыт. Менделеев тугу сөбүлээн оҥорор этэй диэн. Биһи кыттааччыларбыт кинигэ таһа диэтилэр. Сөп сөптөөх эппиэти баһаалыста көрүөҕүҥ эрэ. Компьютербыт тугу көрдөрөр? Чемодан оҥоройт. Дьэ дьикти ону хантан Дьэ дьикти. Ди бэт кыранан олох үрүҥ көмүс мэтээли ылан иһэн хааллыгыт доҕоттор. Бронза бронза мэтээл биэрэр буолдум. Хеп онуттан дьэ ханаалын түһэримэн наһаа сүдү бүгүн кэлэн кыттыбыккытыгар биһиги биэриибитин киэргэппиккитигэр уонна оттон бириэмэҕитин Эмиэ сэргэхтик атаарбыккытыгар махтанабыт. Онтон аныгы сырыыга өссө хайда эрэ баҕар бэлэмнэнэн кэлиэххит да, Василий? Кэлэн. Кэлэн да. Сөбүлээтигит да? Үчүгэй. Үчүгэй да. Ол баран хомойдуҥ быһылааччы. Кинигэ таһа дьарбы бааларбытым. Ата кинигэ таһа хайдар кэджик ити эппиэти хуриербар хайдар туохтаабытым хайдар барсыах курдук буолаатыан оннук буолан таҕыста. Чемодан дали диэбэтим. Онон үчүгэй Василий Алексеевка ытыс охсун тыынын дьэрэ бронза мэтээлин туттарабыт. Сөп. Уонна дьэрэ Ульяна Федоровна баһаалыста наһаа үчүгэй дип олох просто кэлэн бүгүн биһиэхэ ыалдьытаабыккар сүрэхтэн махтанабыт. Уонна биһиэхэ учууталларбытыгар өссө төгүл олох куруук махтанабыт. Куруук үөрэ-көтө сылдьыҥ. Күндү көрөөччүлэрбит, биһиги бастакы кыттааччыларбытын атаарабыт. Онон билигин кылгас реклама тохтобул кэннэ биһиги өркөн өй оонньуутун салгыахпыт. Биһигинниин бииргэ буолуҥ. Күндү көрөөччүлэрбит дьэрэ салгыы оттону өркөн өй оонньуубутун саҕалыыбыт. Билин биһиэхэ саҥа кыттааччылар кэллилэр. Онон биһиги үөрэ-көтө билиһиннэрэбит. Чэрэ Елена Николаевна Филиппова Хаҥалас улууһун бу Гаврил Ксенофонтов аатынан кыраайы үөрэтэр музей старшай научнай сотруднига. Сөп. Уонна кини дьэрэ дьүөгэтэ Фёкла Романовна Варламова, Хаҥалас улууһун киинэммит библиотека ситимин директора. Наһаа үчүгэй ыалдьыттар кэлбиттэр, онуттан эҕэрдэ буолуохтун. Аха, хайда эрэ бу эһиги киирэн кэлбиккитигэр хайда эрэ сааспыт хайда эрэ кэлэ чугаһаабыт курдук санаа үөскээтэ. Хэп сырдык хайда эрэ маннык сылааһынан илгийдэ. Сөп, дьэрэ оттон кыргыттар көрдүгүт билин аҕай Көрдүбүт. Эһиннинээҕи кыттааччылары, онуттан дьэрэ хайдах киһи таайын сөптө бүтэр долгуйдуут куттанныгыт. Киһи хин таайын хөп курдук, но долгуйан киһи эмиэ тохтуур баһалаах. Билэрин билбэт буолан. Ото бүттиэн үрдээчи бииргит библиотека, бииргит музей үлэһитэ үрдээх. Онтон эһиэхэ олох ситиһиилэри баҕарабын. Эп эһиги үлэҕит, эһиги бу үөрэммит билиигит диэн барыта эһиэхэ бүгүн көмөлөһүө дии саныыбын. Сөп оонньуубут быраабылата диэн уопсайа 15 ыйытыктан турар. Ол бүтэр 5 бронза чэпчэки ыйытыылар, онтон үрүҥ көмүс орто ыйытыылар уонна кыһыл көмүс мэтээл уустук ыйытыылар диэн буолаллар. Эп да. Онон муну өссө маны эргэ эһиэхэ өссө икки чэпчэтии бар, икки көмө. Ол эбэтэр биэһин биэһин диэн икки сыыһа хоруйулан быраҕаллар. Сөптөөхтүнэрэ хааллараллар. Онон иккис көмөҕө тирэх көмө диэн. Ол эбэтэр право на ошибку диэн. Өйдөөтүгүтчи. Хин оттон бу биэриини көрөр буолаҥҥыт кэллэххитчи. Онон дьэ эһиэхэ ситиһиилэри баҕарабын. Уонна чэрэ оонньуубутун саҕалыаҕыҥ. Дьэрэ, боруонсаҕа бастакы ыйытыкпыт маннык. Байкало-Амурскай магистралы туох диэн ааттыылларый? БАМ, АЯМ, ГУМ, МММ. БАМ. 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 Сөп. Аям буолбатах. Сөп дьонун бу аббревиатурата Байкало-Амурскай магистрал диэн буолар буллаҕа дии. БАМ. Сөп эппити биһиги Биһиги кыттааччыларбыт БАМ диэтилэр. Баһаалыста сөптөөх эппити көрдөрөбүт. Үчүгэй. Эһит маннык биһи хорох кытаачыларбы хайааччылар сөпкө эппиттээтэхтинэ илиилэр маннык тусуһунараллар эмиэ үчүгэй эбэтэр маннык таһыналлар эбэтэр инник хайыылар отчутугар олох ситиһии кэлэн иһэр эп кыайыы кэлэн иһэр сөп Чоттун Байкал Амурскай магистрал диэн оттон биһиги бу хэбиэскэй кэм ыччаттар оҕолору тотто эндэппэккэ билэн улаатахпыт дии сүрдээх билин тимир суолбут бу баар буолан оттон Билигин оннооҕор аллара эбэстээххэ биһиэхэ оннооҕор тимир суолун вокзала тиийэ кэллэбэт да ди. Сөпчөрө икки сиитигэ киирэбит. Баһаалыста ок Чэрэ, аха. Мэҥэ Хаҥалас улууһун киинэ ханныгый? Майа, Аллара Бэстээх, Төҥүлү, Павловскай. Ээ, Бэстээх хайдах буолум? Аллара Бэстээх. Майа этэ, онтон Аллара Бэстээххэ көһөрбүттэрэ. Уонча сыл буолла. Уонтан уонта тахса сыл. Сөпче. Онон Майа буолбатах. Сөпчөрө сөптөөх эпити баһаалыста көрдөрүөххэйиҥ. Ити Мэҥэ Хаҥалас улууһун киинэ Аллара Бэстээх дииллэр. Сөпче эҕэрдэ. Чучат буккуйар оһоҕос ыйытыыра. Оннук үччи. Чэрэ. Үс итигэ киириэхэйиҥ. Элбэҕи билэр, анааран толкуйдуур, Бөлүһүөк киһини ким диэн ааттыылларый? Тииҥ мэйии, сээркээн сэһэн, сир түннүгэ, этэрбэс араадьыйата. Элбэҕи билэр анааран толкуйдуур. Тииҥ мэйии диэн өйдөөх киһи, сээркээн сэһэн диэн элбэх сэһэннэри, үһүйээннэри билэр киһи, тэрбэс араадьыйата диэн оттон били хобуу сиби сураҕы тарҕатар киһи, Элбэҕи билэр киһи анааран толкуйдуур киһи диэн сир түннүгэ диэн буолуо. Үлүһүк киһи. Өчтүөр эһэппиэккит, эһэ хоруйгут? В. Сир түннүгэ. Сир түннүгэ. Сөптөрө сир түннүгэ диэни ылыаххайыҥ уоннаттан сөптөөх эпитиблин көрүөхпүт. Элбэҕи билэр, анааран толкуйдуур, бөлүһүөк киһини ким диэн ааттыылларый? Дьэ, доҕоттор, биһиэхэ манна холобур боруонса даҕаны мэтээлин ыйытыыттан туораан барааччылар бааллар. Эптэ, ааспыт нэдиэлэ иккис ыйытыыттан барбыттара. Эптэ. Онон сөп, дьэп. Онон дьэ эмиэ хэрэниэххэ наада диэххэ. Сөп дьэрэ төрдүс ыйытыыга киирэбит. Дьахтар сайына хаһан буоларый? Сайын, күһүн, кыһын, саас. Дьахтар сайына диэн дьахтар били суунар, талаанар, танар диэн үһүйээҥҥэ кэпсэнээччи утта. Күһүн буолу. Золотая осень. Бабье лето. Татара кыһын буолбатах, кыһын точно буолбатах, саас буолбатах, сайын күһүн буолла дьахтар сайына. Сэпэчтигэр биһиги күһүн диэн ылабыт. Күһүн. Күһүн. Сайын буолбатах. Күһүн. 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 Сөп дьэрэ. Онон баһаалыста компьютербит эмиэ сөптөөх эппити көрдөрөр. Дьахтар сайына дьэ хаһан буолар этэй? Сайын буолар дуу, күһүн дуу, кыһын дуу, саас дуу? Сөп дьэрэ. Эһиги билигин эр дьон маннык дурабылар буолан турабыт биһиги. Урут маннык ытыспын тутуһарды билим була пандемияны хвэстээн маннык. Сөбдьи. Аха. Чэ уну бэһис ыйытыыга киирэбит. Фигурный катанияны көрөөччүбүт, фигурный хаҥкыны. Оччо Да, чэрэ. Дэмит. Оччотугар ханатабыт эһиэхэ көмөлөр бааллар. Фигурный хаҥкылааһыҥҥа ханнык ыстанар ньыма суоҕуй? Аксель, Брейк. Тулуп, Брейк хох. Флип, брейк. Двойной аксель диэн бар, тройной тулуп бар, четверной аксель кимэн оҥорор дии, ким этэй? Плющенко оҥорор. Филипп диэн ыстанар ньыма дии. Брейк диэн үҥкүү дии, брейк данс диэн. Аксель тулуп точно бааллар, Филипп диэн бар, брейк буолуоттун. Мин санаабар. Сөп, онон эһиги эппиккит? Г, брейк. Көмө ылбаккыт? Ылабыт Точно. Брейк, это брейк үҥкүү көрүҥэ бытта. Брейк данс диэн бар бытта. Да. Аксель тулуп точно ыстанар. Филипп диэн эмэ бар буола. Доктора Филипп. Филипп диэн истибитиҥ да? Филипп диэн истибэтэ Филипп диэн ханнык ар көрүҥҥэ бар ээ? Хаҥкыга барда. Брейк диэн это хаҥкыга хаан истибэтэ. Ача брейк диэн наһаа ыстанар буолбатах. Брейк диэн муһуоҕа буолуочу. Брейк данс диэҥҥэ наар бассан дии. Сөп, онон эһиги хоруйгут? Брейк. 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 Сөпчөнөн компьютерби баһалыста ыл. Чэ буоллун. Брейк була брейк. Баһалыста чэ, эптэ эппити көрдөрүҥ. Сөп эҕэрдэ. Оттон дьэ күндү көрөөччүлэрбит ити курдук биһиэхэ Хаҥалас кыргыттара кытта олороллор. Аха, ол курдук музей уонна библиотека үлэһиттэрэ. Билигин биһиги оттон кылгас рекламаҕа барыахпыт. Ол кэннэ оттон биһиги үрүҥ көмүс мэтээлгэ киириэхпит. Күндү көрөөччүлэрбит, оттон биһиги кыттааччыларбыт Елена Филиппова уонна Феокла Варламова бронза мэтээли ыллылар кыргыттар, онон сөзүгүл эҕэрдэлиибит, олох кураанах барбаккыт, хайы эһиэхэ олох түөскүтүгэр бронза мэтээли кэппикут ханан кэбиһин. Сөп онуттан дьэ иккис түһүмэххэ ол эбэтэр үрүҥ көмүс ыйытыыларыгар киириэххэйин дьэ. Пипи курдук арый уустук ыйытыылар, Ол гынан баран, кыһыл көмүс мэтээллээҕэр чэпчэки. Билигин биһиги кыттааччыларбыт өссө даҕаны көмөлөрүн туһана иликтэр. Онон дьэ эһиэхэ кыайар кыаххыт элбэх. Онуттан эһиги бу өркөн өй кыайыылаахтары 100 000 ылалларын туһунан истибиккит. Оонньуу түмүгэр биһиги ону финалга оонньотуохпут. Өскөтө эһи бүгүн кыһыл көмүс мэтээли ыллаххытына эһи полуфиналга киирэҕит. Сөп да? Сөп дьэ, ситиһиилэри баҕарабыт. Бастакы ыйытыы. Русь сүрэхтэниитэ хайа өрүскэ буолбутай? Дон, Волга, Днепр, Дунай. Сөп. Үчүгэй баҕайытык биһиги истээччилэрбит, биһи көрөөччүлэрбит истэлэрин курдук арыт иһиллэр гына ырытаарын, ырытар буоллаххына. Санатабыт эһиэхэ көмө баар. Бары урут маннык туоҕунан олорбуттарабытта нуучча туохтара тус-туспа олордохторо дии. Онтон буоллаҕына холбоһоннор сүрэхтэнэллэр буоллаҕа дии. Сүрэхтэнэллэригэр Киевская Русь диэн наадатабыттар. Киевская Русь. Аты Киев ханнык өрүс быһыы Киевка ол буоллаҕа. Сөп. Сөп. Волга буолбатаҕа буолла да? Дон до Днепр до. Дон до Днепр, Дунай. Дунай буолбатаҕа. Днепр, да. Туох көмө ыларбыт. Это это били право на ошибку диэн ылабыт. Сөп, оччотугар эһиги тирэх көмөнү ылаҕыт. Тирэх көмөнү ылабыт. Оттон дьиҥэр бэйэҕэ туох сиэтигитий? Днепр, Днепр буолу да. Эн туох Днепр. Днепр. Дон, Дунай. Сейчас Днепр диэн хоруйу ылыаххайыҥ. Билин эһиги сыыһа да түгэҥҥитигэр иһин бир салгыы оонньуугут. Сөп да. Оттон сөп да буоллаҕына эһиги оттон көмөҕүтүн туһаммыккыт туплан хаалаҕыт. Дии. Чэ, онон чэ, баһаалыста биһиги кыттааччыларбыт Русь Днепр өрүскэ сүрэхтэниитэ буолбута диэн эттилэр. Онон сөптөөх эппиэти баһаалыста көрүөххэйиҥ. Русь сүрэхтэниитэ хайа өрүскэ буолбутай? Сөпчөрө сөптөөх эппиэти баһаалыста көрдөрүҥ эрэ. Баһаалыста Сөпкө баҕайыта. Днепр. Бу Днепр. Сөп. Эһэ холобур Днепр диэбиккит этэ олар биир дьэ кыайыы этигит. Дьэ хөпкө эппиэттээбиккит. Днепр диэбиккит, онон то билигин хомойуох иһин биир көмөҕүтүн туһанан кэбистигит. Сөп да. Чэ, ол онугар үчүгэй көмөҕүт хаалла биэһин биэһин диэн. Сөп да. Сен оны дьэ халгыы барыаххайыҥ. Икки ыйытыы. Ханнык куруппаны жемчуг диэн ааттыылларый? Рис, пшено, гречка, перловка. Жемчугта. Жемчугка майгынныырын иһин буолуо да или тоҕо оннук ааттыыллара буолуой? Күндүтүн. Жемчуг элбэх баай Кытайга баар буолар бытта дии. Аны Кытайга рис, рис үүннэрэллэр. Элбэх. Рис иһииллэр. Онтон ханна эрэ истэрбинэн гречка курдук. Что-то у меня в памяти есть, Да? что это гречка. Рис или... Рис или гречка. Да. Перловка может. А, перловка буолбата. Пшено. Жемчуг чемлери кинер тухтааннар этэллэр буоллаҕа дии, сыаналааннар. Ага, сыаналааннар. Пшено лаах перловканы вряд ли. Да. Гречка диэн минче. Жемчуг. Ой, жемчуг ден кимнәк диилер. Вообще да. Мин гречка деймин дии. Да. Рис. Рис деймин да. Оча. Или гречка диэбиттик. Рис дие. Рис диэн эметтен Кытайга үүнэр риһи болна үүнэрэлэр батта Кытайга. Кытайга жемчуг элбэх баай. Майгынны диэн. Гречканы биле туох чиллер бутуна. Золото дииллер батактана урут. Да. Туох чечилери биле. Гречка боростой оҕустуй. Тоҕо боростой наоборот сыаналанар дикини элбэх витаминнээх. Наоборот золото дииллер буолаата түгэнин гречканы. Рис буолаччоҕуна. Рис буолуон хэп. Сеп эһиэхэ көмө бар, эссе. Иккис көмөҕүт бар. Ону лабыттаччаны. Холобур бэйэҕитигэр эрэлэ хук буоллаххытына. Перловка вряд ли мин хантары перловка охтубаппын. Пшено. Пшено. Пшено диэн эмиэ вряд ли жемчуг. Жемчуг диэ пшено эбитэ дуу. Жемчуг. Пшено. Пшено диэн хайдах пшенка. Пшенка. Пшенная каша диэн билэ. Каравай туохтаах. Каравай бытархай бааны жемчуг диэбэттэр була. Ото баҕар маны улаатынара көрдөххө баҕар олох улаатынара тааһынан көрдөх олох бэйэтэ Буолуо да. Аа жемчуг курдук буолуо. Рис. Чэ Кытайга хайыырын иһин мин рис диэхпин баҕарабын гынан баран гречканы миэрэ көмүс курдук эмиэ истибит курдукпун. Пшено, перловка. Чэ мин гречка диэн ылбын. Чэ, гречка диэх. Или ылабыт да туохпутун биэһэн биэ. Да. Точно билбэппитчи. Ылабыт. Чэ, чаны көмөҕөтүн Чалабыт аа. туһанар. Ди. Сэмин эһиги көмөҕөлөргүтүн батын олох туһаннараары баҕар буолмун ди. Түргэн баты битэттэрин кэбиһээри да. Сепчере, онон эһиги көмө ылаҕыт. Битэһик көмөҕөтүн ылаҕыт биэһэн биэһэн диэн сеп. Баһаалса көрдөрүҥ эрэ. Компьютер бит икки сыыһа хоруйулан барах. А, здрасте. Перловка. Рис. Рис. А что рис был? Перловка. Перловка диэн иһэбитим. Хен, ага. Аметта витаминнаах хаар. Перловая. Перловая каша. Хайда, это. Баҕа. Гречка буолбатах эбитчи. А, ну золото диэччилэр гречканы. Билин жемчуг буолбатах буолла. Рис өччөө буолуо, да? Чэ рис диэх. Сыһар буолуох сыһар. Рис диэбитчэ. Рисен. Ылабытта. Сээпчере биһиги кыргыттарбыт аха сээпчере рис диэтилэр. Ханны куруппаны жемчуг дииллэрий. Баһалыста септөөх хоруйу баһалыста компьютербит көрдөр рис ду перловка ду. Тере Перловка. Эбитчи жемчуг. Жемчуг диэн омултута перл диэн. А? Перловка. О, Ага. Вон Аатыгар баар. Аатыгар бар. Дечи бар, дечи. Елена Николаевна, Фекла Романовна. Эсираны хини кете биси олорон CV биси хапына хапагат бутум. Онотон жере аныгы сырыга ми олох чөйдү көсө билиминен келерин эһиги бүгүн хаңа бу студияны амтахиддакка чеже маннык болар бит. Ары долгуяргытын игин кыйтыгыт. Онотон ыйтыылар холору хайда хабанна болаларын игин холору хинеми тоқтатаққа билистаққа тянонтон аныгы сырыга олох келергитин үйөрө өте олох күүтебин септе. Мине хияха бу биһиги айар национальный киниге кыгата булары булан эһиги библиотекага уонна бу түмелге музей гүлелигит иннегинен же бу чүй багай айар национальный киниге кыгатынтан сүрдээх үчүгэй кинигелери бэлэхтиибит сепчере бахами кыргый кимге бари маны кырачаннаах кимге наданы Эбитер начнем с десерта, десерт бар. А, ханны. Аттын бу бу кеме София вега. Сеп чаны бе яха фикула бу. Сеп Елена абла бу. Сеп жымына сөтөгүл. Эй, медаль Сеп сеп Елена молодец сеп гидик. Сеп чара бронзаны лыгыт. Олох курана барбаты гид агар. Мен бар же эги дойдулаахтар гыт доғыттар гыт бар олох. Юрэ хантара булуктаахтар жера хаңластык уламаны уруй айхал дибет. Аха, онуттан жа күндү кирашер бит. Ыңыраатыман билигин эмиэ сотору кэминэн дьэрэ биһиги үһүс кыттааччылар бытын биһиги күүтэбит. Көрсүөххэ диэри. Өссө төгүл саҥа холбоммут биһиги көрөөччүлэрбитигэр итиистиҥ эҕэрдэ буолуохтун эһиги Саха национальнай көдөрө иһинэ компания телевидениетигэр өркөн өй диэн билиини тургутар биэриини көрөҕүт. Сэгунуттан дьэ биһиэхэ ити Хаҥалас улууһуттан кыргыттарбыт оттон чахчы даҕаны перловканы жемчужина дииллэрэ кырдьык эмиэ уустук ыйытыы дии тылыгар бэйтэр сидьэрэбит доҕоттор перл диэн ол эбэтэр жемчуг диэн сөп оттон дьэ билигин биһиэхэ үһүс кыттааччылар киирдилэр ол курдук оттон дьэрэ эр бэртэрэ киирэн кэллилэр ол курдук Александр Русланович Иванов аха Россия наукаларын академиятын Сибирдээҕи салаатын Саха сиринээҕи научнай киин Хотугу сир физика техническай проблемаларын чинчийэр институт отделын сэбиэдиссэйэ, техническэй билим кандидата Александр Иванов сөп. Уонна кини үөлээннээҕэ эмиэ ити үлэ кыһатыттан, эмиэ ити Россия наукаларын академиятыттан Хотугу сир физика техническэй проблемаларын чинчийэр институт отделын научнай сотруднига Виктор Николаевич Петров. Үчүгэй. Александр уонна Виктор хайа бэлэмҥит. Дьэ, өркөн өй оонньууга холобур туох анааттан холобур кытта кэллигити уопсайынан урут да маннык баҕа санаа баара дуу хуоҕа дуу? Отон уруккуттан ньааччы биһи брейн рингин диэн курдуктарга кыттааччыбыт. Онно каддар бу Саша билбитэ маннай. Ону миэхэ маннык передача баар диэн кэпсээбитэ МБК. Ону баран кыттабыт тудьан миттен ыйыппытанан ой буомна барда түмэт кыйбыт киһи диэн курдук анааммыт кэллибит бу. Дьэ үчүгэй. Ток диэҥҥэ кыттыбыт. Эше ток оонньууга кытта сылдьыбытын. Тон араазы хотторбут. Ол тоҕоннук буолар эбитий Александр? Холобур оттон эһиги биллэн турар бу наука дьоно оттон бэйэҕит эйгэҕитигэр күүстээх баа булаха. Онтон бу холобур атын эйгэ арый атын буолан биэрдэ эбитэ хайдах эбитэр литература эйин кэллэҕэ киһи буккуллар. Буккуллар. Дьэ, сөп. Уонуттан биллэн турар холобур туох өттүгэр да ити эриэхэбэ хос ыйытыылар бар буолаллар. Киһини букку эмиден билэр курдуккут, онно хайдар эми буккуйаннар киһини билбэт оҥорон. Ну, че это с подвохом диибит. Холобур эмне туран бартын тайдыбыт. Билин манна олорон баран. Дьэ, хайдах буолабыт дии. Чонон Александр Виктор эһиэхэ ситиһиилэри баҕарабыт, өркөн өй оонньуу саҕаланна. Оонньуу быраабылата бэрт судургу, бронзаҕа чэпчэки ыйытыылар, үрүҥ көмүскэ орто ыйытыылар уонна кыһыл көмүскэ уустук ыйытыылар. Эһиэхэ икки көмө баар, бииргит тирэх көмө диэн, право на ошибку диэн, уонна биэһэн биэһэн диэн икки сыыһа хоруйулан быраҕар. Сөп да? Онон дьэ кытаатыҥ уопсайа 15 ыйытыкка эппиэттиигит. Сөп. Оттон дьэ күндү көрөөччүлэрбэр өссө төгүл санатабын, эһиги өркөн өй оонньууга кыттыаххытын баҕарар буоллаххына эмиэ сайаапкаҕытын, кыратык анкетаҕытын суруйаҥыт, эти экраҥҥа көрөр электроннай почтаҕа бэйэҕит оттон төлөпүөҥҥүт нүөмэрин хаалларыаххытын сөп. Сөпчэ, оонньуубутун саҕалыаххайыҥ, бастакы ыйытыы, боруонса чэпчэки ыйытыы. Оргуһахтаах кыыс остуоруйа түмүгэр ханна тиийбитэй? Таһынааҕы ыалга, куоракка, кэргэнин дьонугар, ыйга. Ыйга буолай. Тухтаах кыыс дьон. Ааха, дьэрэ улаханнык мин истэрим кудук хаҥарыҥ эрэ. Дьэрэ. Саша, Александр билэр Оргуохтаах кыыс диэн. Ыгыйалаах кыыс диэн да. Оргуох диэн. Хайдах эрэ Оргуохтаах кыыс. Таһынааҕы ыалга, куоракка Ыйга Ыйга буолуо, оргуох Оргуһуох, оргуһуохтаах оргуһуохтаах. Ан истибэтэх тылым. Оргуһуохтаах диэн. Сөп, дьэрэ. Онон Ыйга эһиги буолуо. Оннук буолуо. Таһынааҕы ыалга буолбатах. О, сөп, дьэрэ. Куоракка барбатах. Кэргэнин дьонугар тиийбэтэх. Ыйга барбыт диye. Сөпчер онон баһалыста сөптөөх эппиэти көрдөрөр компьютербит биһиги учуонайдарбыт бастакы арааһата ыйытыктан бараары гыннылар буолааччы эрэ. Сөптөөх эппиэти баһалыста көрдөрүҥ эрэ. Ыйга диэтилэр. Сөп, ыйга буолла ыйга диэххэ сөп. Оттон лунная дева диэн аха историяҕа кыыс аха кэлин тиһэҕэр. Оттон ыаҕаларын туппутунан оо да уна оргуһахтаах манык мас эп оннон ыйга барар. А, коромыслый. Вот. Эдиэтигит сепчере. Икки сыйдыга киирэбит. Дьэрэ бу кыыллартан хайалара аһыылааҕый? Тайах, кулааһай, бүүчээн, туртас. Дьэрэ төһө бултааччыгытый? Бүүчээн ба. Бүүчээн булуда. Хайа кыыл аһыылааҕый? Бүүчээн. Тайах, кулааһай, бүүчээн, туртас. Тайах, кулааһай, туртас бары биир оҕустар. Бүүчээн куобахха майгыннар гынан баран кылыктардаах. Аһыылаах булар да. Сөпчө онон туох да чэпчэ көмөгүн ылбаппыт игин. Сөпчөр онон септөөх эпити баһалыста көрдөрүҥ бүүчээн дииллэр бүүчээммит аһыылаах эбит туһуох эбит туй сөпчөрө. Чэрэ. Сөп, сөп, күүчэн. Кабарга дииллэр да, нуучалыы да? Нуучалыыта строя кабарги диэнти хомуйалар дии. Сүрдээх атыылыыллар олох улахан сыанаҕа атыыланар диye. Чэрэ, үһүс ыйытыыбытыгар киириэххэйиҥ. Брюс Ли омугунан кимий? Кэриэй, таец, дьоппуон, Кытай. Кытай дьугура була ким? Гонконгга төрөөбүттэ. Кытай, Кытай. Кытай. Кытай, Кытай. Гыден, Кытай. Таец буолбатах. Ботах Дьоппуон ботах, Кэрей ботах точно. Точно Кытай. Гонконг город охту адик. Отон Атан Арспан тынды кырдахына Кытай сине. Ли. Ли кинер Беха курдук Иванов Петров курдук була кинерге. Таецтар Брюс Линиттен эмиэ өйдөөн оҕо хайдьан эдэр хайдьан Үлүһүйдэххэ киинилэрин көрөн. Нар хоспуторияны үйрөтөбүт. Аха, ол истинэҕэ эркиҥҥэ ол ыйына матура ден. Путь дракона дем барты да. Чуба киинэ оны көрө көрө же. Дьэ. Чак Норристун Почтаны накастааммыт. Колизейга. Дьэ. Олар этибит. Өссө онну гынар этибит. Себепчер онон септээх эпиити көдөрүөхайын Брюс Ли омугунан кимий? Кытай эбит дуу? Кытай буолбатах эбит. Молодецтар. Үһүс ыйытыыбытын аастыбыт. Онотон боруонса мэтээл төрдүс ыйытыытыгар киириэххэйиҥ. Чэ, мин санаабартан бу эһиэхэ мин аһааннук ыарахан буолбата буолуо. Онон дьэрэ болҕойобут. Сылабаар уонна бирээнньик дойдута. Кострома, Тула, Суздаль, Торжок. Тульский пряник, тульский самовар. Оннука Тула. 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 Сүүс бирehen. Олох сүүс бирehen диэн. Оннука. Көмөбүтүн туһамаппыт. Ох, билер вопрос. Да. Ити. Сэһэрнээриҥ эрэ инник көрдөхөр бастан чэпчии курдук онтон миискэ баар атын эппиэт таххан кэлиэн сөп этэ. Наһаа борозааны кэлбэтин. Чэр онон көрүөххэйиҥ сылыбаарбыт уонна бирээнньикпит дойдута хайа куорат эбитий? Тула. Чэ, молодецтар эҕэрдэ Тула буолуо. Сэ Тула. Чахчы уна се Тулаҕа се саа эмиэ Оннук. Мен сам ТОС. ТОС 34. Ай. Тульский оружейный завод. Сөп. Чэрэ аны билигин чэрэ бэһис ыйытыыбыта киириэххэйиҥ. Маны эппиэтэтэххин оттон боруонса мэтээли ылаҕыт. Дьэ. Хайа омук түүр тылларын бөлөхтөрүгэр киирбэтий? Латыш, узбек, венгр, татар. Киирбэтин. Баһаалыста улаханнык хаҥарыҥ, көрөөччүлэрбит истэллэрин курдук. Узбек, татар точно тюрк омуга. Венгрдэр бу Венгрден угр, угурдар. Финно-угорскай. Финно-угорскай да. Группа киирэллэр. Вот киирдиннэр. Латыш хата тюрк буолар. Ох була. Финно-угорскай тюркскай да. Там чугас буолта. Бир Хантыманчылар эмиэ кэмнэ кисэ. Биллэр ким эрэ аатын умна кэбистим. Венгр кэлэн саха тылын үөрэппитэ. Чабу. Ол аата иһин Тюрк тылыгар майгынныр буолан кини кэлэн манна. Үөрэтинэҕэ диye. Онон Онон мотустар баа. Сүүс бырыһын долбатар, тоҕон тоҕус лат латыш. Латыштар дьэ. Түүр буолар. Сөп, онно хе хоруйгут. Оннук. Ханыгый? Латыш. Латыш. А, а. Сөп, чара латыш сені биһиги ылыаххайыҥ. Биһиги учуонайдар бичэри сөпкө эппиттэр дуу, сыыһа эппиттэр дуу? Дьэрэ, хайа омук түүр тылларын бөлөхтөрүгэр киирбэтий? Латыш дуу? Латыш буолбатах. Сөп, эҕэрдэ доҕоттор. Дьэ, эһиги бронза мэтээли ыллыгыт, эҕэрдэ буолуохтун, онуттан этэргэ ылы, чэ, арый даҕаны били бэлэмнэннигит. Аны билин дьэ уустук ыйытыыга киириэхпит. Вот, сөп, онуттан бу көрөбүн Александр Иванов уонна Виктор Петров диэн эбит. Иванов Петров диэн эбит. Сидоров эрэ тиийбэт курдук эбит. Сидоров бар эми. Эми бар. Бар. Үлэҕитигэр бар. Бар, бар. Хаты шүй баа бит. Бэйэҕитин дьээбилэһэҕит. Буолааччы. Анекдот элбэх. Манна урут туох этэ биһиги өркөн өйбүтүгэр били көрөөччүлэр кэлэн маннык туохту кэлэллэр этилэр эмиэ били ыалдьа кэлэллэр онно хата Сидоровы дьэ кэлиэ тиийип булла. Оннук буолла. Оннук буолта этибитчи. Сөп дьэ үчүгэй. Онтон уолаттар кырдый бэйэҕитин билиһиннэриҥ хайа улуустан төрүттээх буолаҕытый? Александр Виктор. Бэйэм Майаттан төрүттээхпин. Мэҥэ Хаҥалас. Мэҥэ Хаҥалас. Сөп. Онтон Виктор. Ата мин куоракка төрөөтүм да дьоннорум Мэҥэ Хаҥаластар эмиэ. Ээ. Мэҥэ уолаттара. Оннук эбит. Майаҕа улааппыт дьоннор бут Оннук эбит. Сөп. Чэ, билигин биһиэхэ биһиэхэ билигин дьэ доҕоттор үрүҥ көмүс мэтээлгэ киириэххэйиҥ. Сөп дьэрэ биһиэхэ үрүҥ көмүс мэтээлгэ бастакы ыйытыкпыт биһиэхэ көрөөччүбүт ыйытыга буолар. Эптэ. Дьэрэ. Көрөөччүбүт ыйытыга, ону баһаалыста кини Степан Андреевич Андреев диэн Майаҕа олорор эбит, педагогическай үлэ ветерана. Биир идэлааххыт эбит да? Биллигит? Билэр киһим. Аха, сөп. Степан Андреевич ыйытыыппыт, онуоха буоллаҕына дьэ маннык ыйытыыны биэрэр болҕойобут. Вацлав Леопольдович Серошевскай саха тылын үөрэтэригэр туох төрүөт буолбутай диэн ыйытар. Сөп онуоха эппиэттэрин варианнара А саха кэргэнин кытта кэпсэтээри, кэргэнэ Анна диэн саха кыыһа, это бу саха кэргэнин кытта кэпсэтээри. Иккис эппиэт саха сириттэн күрээри. Үһүс эппиэппит саха сирин дириҥник үөрэтээри. Уону төрдүс эппиэт билиитин көрүүтүн хаҥатаары. Билэн да. Вот били кинигэ өрөбүт хватынан Бааты сахсытын деңник үөрэтээри дьон буолду курдук. Туох ден бу дигине. Эппиэт хеп курдук канан бара. С подвохом буолу. Серебро буолан ырахан буолукта. Кэргэнин кытта кэпсэтээри. Бар кэргэнин кытта чөйдүк. Буолу даҕаны. Саха ириттен күрээрин аха хатан көрөбөт булай. Киген хүрөйдө каны көрүөйүн. Көрөбөт, билетин көрүүтүн ханатаар эмиэ. Оччорго күрүк чахсын иеден була. Самолет суох була. Кэргэнин кытта кэпсэтээри саха тылын. Бен бен нэ болту кадда. Что Тими көмө. Көмө болту чону. Сэрэ, ханатабыт эһиэ көмө бар, икки көмөлөөхпүт. Бу кэргэнин кытары кэпсэтээри дьибит. Эми хадара. Тун аады быды боун хеппе. Билбет ону. Бен бен вакытына болду хавабы. Ну мен тугу вакыт Э, чэ билин ханыгылааты биэн биэн да бүтэр көмө тирэх ту. Көмө тирэх бар нибит. Ылыхтайы. Шеп, чэ чону тирэх көмө бүтүн ылагат. Оннука. Лана. Шеп, тирэх көмөнү ыллылар, уолаттар, чэ биһи ыллыбыт. Ол эбитэр право на ошибку диэн күрэшэбитир эдэр оҕолорго тылбаастаан быһааран биэрдэххэ, сөп, онуттан эһиги бэйэт ханныкка ханаҕытыстарый? Кэргэнин кытта кэпсэтээрини. Оннук буолуоттан. Кэргэнин Аннаны кытта кэпсэтээригэ. Оннук буолуо. Сөпчөтө ол эппиэти биһи ылыаххайыҥ. Муну дьэрэ сөптөөх эппиэти баһаалыста көрдөрөбүт. Сөпчөрө компьютербыт. Серошевскай саха тылын туохха үөрэппитэй? Сөпчөрө баһаалыста. Баһаалыста көрдөрүҥ. Оо, иэдэннэх киһи Ага. Саха сириттэн күрээри. Сүдү күрдüm бар. Ага. Ол эбитер була манна справкалаахпыт. Биһиги көрөөччүбүт ыытар. Поляк Васлав Серошевскай полицияны быһыытынан саха иһигэр 12 сыл олорбута. Кини бэйэтэ билинэринэн саха тылын үөрэтэригэр маҥнай туох төрүт буолбутай диэҥҥэ кини маннык диэн он признавался, что начал учить язык с тайной мыслью о побеге. Якутия диэн кинигэҕэ 14 страницаҕа сөһөрүллаа диэн Серошевский Якутия. Онон буллаҕына дьэ эһиги биир дойдулаахыт Степан Андреевич Андреев дьэ сүрдээх үчүгэй биэрбитэ. Арахса истибит дии. Көмө буотах Чэ онон эһиэхэ өссө биир көмөҕөл хаалла биэһэн биэһэн диэн. Сөп. Чэ бу диэн тураммыт биһиги ыйытыыбытыгар халгыы киирэбит. Орто ортоку түһүмэхпит ол курдук үрүҥ көмүс чэрэ Иккис ыйытыга маннык бадьа диэн кимий? Улахан күтүөккэ кыра күтүөт, улахан кийииккэ кыра кийиит, убайга быраат, эдьиийгэ балыс. Точно дьахтар. Бадьа диэн кимий? Улахан күтүөккэ кыра күтүөт, улахан кийииккэ кыра кийиит, Быды-гыды. убайга быраат, эдьиийгэ балыс. Киһи уотах, дьахтар буһа, бадьа. Туох буолуо, скорее всего. Улахан кийииккэ кыра кийиит буолуо. Эдьиийгэ балыс диэн, эдьиийгэ балыс балты буолуо. Балты диэн. Бадьа диэн буолуо что ли? Бадьа диэн буолбатан Эдьиийгэ оттон аҕас балыс син кимнээҕэ этэллэр эбит. Эдьиий балты диэн буолар буолар. Сэп-сэрэ? Аҕас балыс диэн. Чэ, бу буолар, да? Бу диэбиттэ. Кадык ыксымыкка. Улахан киһи кыра киһи. Дара. Никара кэпсээҥҥэ диктен. Хотун бадьа диэн буолар да улахан киһи хотун диэн курдук аатынааччы. Мин бадьам. Ити буолах. Чэ бу бу. Да. Сөп, эһиги чодыр Сахалыы спектакльдерге көрдөххө. Аа, онно туох сиилэри ким кел Бажам кимэрэ инзитор. Кимэр тахан кэлэн мин бажам диэн этэр да. Аны ким Улахан улахан уол кэргэнэ диэби көрдөх. Бажам кэллээн. Аа, чытыгар улахан кийикке кыра кийик диэн этэ Улахан кийикке кыра кийиит бажа буолар диэтик. Улахан кийикке. А, наоборот те, улахан кийикке. Кыра кийиит. Кыра кийиит бажа диэн ааттыыр улахан кийикке. Мен туу истибэтем да Сеп чэбэн эһиги эппиэккит хоруйгут. Ылабытты. Биэн биэн. Биэн биэн да. Бирин ылыктара да. Ити хаавар. Нарыннык болар да. Кэлин өсө барды. Чонун эһиги эппиэккит. Б боллун да. Боллун а. Б. Улахан кийикке кыра кийит диэни ыллыбыт. Чэ доҕоттор. Сыстыт буолуохта. Биһиги бириибит түмүктэнэр чугаһаата оруобуна бириэмэбит. Онон арахсарга даҕаны бириэмэ кэллэ. Онон чэ сөптөөх эппити баһаалсы көрүөххэйиҥ. Бадьа дьиэн ким эбитий? Улахан кийииккэ кыра кийиит бадьа буолар эбит. Оттон улахан кийиит буллаҕына бэргэн буолар эбит. Бэргэн да. Бэргэн уонна бадьа дьиэн буолаллар бэйэбилэригэр. Оттон дьэ улахан күтүөккэ кыра күтүөт дьэ күтүөттэр кимнээх дьиэн буолалларый? Холобур, бииргэ төрөөбүт кыргыттары кэргэн ылбыт уолаттар ким бэйэбилэригэр кимнээх буолалларый? Ким билэр? Доктор, мин биллэҕим. Бу дьэ биллэҕим диэн, биллэх диилэ диэн. Сөп дьэ үчүгэй. Онон чэ биһиги үрүҥ көмүс мэтээлгэ иккис ыйытыгы аастыбыт. Уонна күнү көрөөччүлэрбит билигин эмиэ кылгас реклама тохтобул кэннэ биһиги оонньуубутун салгыахпыт. Биһигини бииргэ буолуҥ. Күндү көрөөччүлэрбит бүгүн Өркөн өй оонньууга биһиэхэ Россия наукаларын академиятын Сибиирдээҕи салаатын Саха сиринээҕи научнай киин Хотугу сир физика техническэй проблемаларын чинчийэр институт үлэһиттэрэ кэлэн олороллор Александр Иванов уонна Виктор Петров. Сөп дьотун уолаттар билиҥҥи туругунан үрүҥ көмүс мэтээл чэрэ иккис ыйытыытын эппиэттээбиттэрэ аны билигин үһүс ыйытыкка киирэбит. Дьэ, ситиһиилэри баҕарабыт эһиэхэ биир чэпчэтии биир көмө хаалбыта биэһэн биэһэн диэн. Ону туһанаргытын эмиэ умнумаҥ. Сөп чэрэ бүгүн отто хайда эрэ бу дьиэ харамайыгар, дьиэ кыылыгар тоҕурамнаһа болҕомто ууруллубут эбит. Чэ буоллун. Куоска кулгааҕа хас кыраадыска диэри эргийэрий? 45, 90, 180, 360. Александр тоҕо күллүк? Хаамый билбэт. Куоската хулаппыт дьоҕор. Куоската хулаппыт диye. Ыттар буа биһине. Тун дүлмүн Куоска Сүс окуңа буа. Брос тылы харгыйан ба. Сүс окуңа буа. Манык манык эргиэр кине ханык. Уояқта. Кадда маннык эргиэр ду? Дьыала билбэтим доҕо. Хас градус Кини үөһэ бара хайырна манык манык эргитер. Тоҕун тоҕун ду сүс окуңун дим бу. Үсүс олтон ден полный круг. Ну эргипеп баан. Барын. Рилля бар бу. Үсүс олтон ден ох манык төгүрүччү бу. Тоҕун эмте сүс окуңун ден. Аны билин бен бен вакыта о мен хабабы. Талыка. Бен бен. Тем би тоҕун ду сүс окуңун хабы. Татар Эдүбүнэн кугаа кинэх маннык хеп. Аны кине ман киньер ман кайыры дүөн тон иннигер ман кайыры ду хого ду өне дө. Коска мовата жеймит. Том таржа жабын көрөр буган. Уусай рүкүлидер коска көрдөн тон жебер хоп буга. Сеп, онон эһиги пеккит. Лыхка. Де бен бен лыкка болган бара. Көмөнө бар бу да. Бачалаах көмөнө туһанан халы. Туһанан халы халы. Те чөтүгөр Көмөлөһөж. Биһиги биэһэн биэһэн диэн бүтэһик көмөбүтүн ылабыт баһаалыста дьэрэ уолтар бэйэҕит билэҕит аттан баһаалыста онон икки сыыһа хоруйу компьютербит баһаас ылан туоратан кэбис сотон кэбис Эппитим тугун сөсөгөн каады. Төһө көмө төһө көмөлөстө дьэ көмөлүк. Ындырык. Александр. Дьэ. Сүс оҕон дии хада. Сүс оҕон да буолуна. Татар маннык бар буа кэлин да бар буолуна. Ындырык тахайдык хамсатар буолу. Угаа кине хамнык инжик көрөдө косын кине. Маннык хамсатарын өйдүүн. То сүс оҕон ча буолун. Бронзовый парынан. Дьэ. Александр. Чанан Виктор Н. Сүүс аҕуһун градус сирэччэрэ. Ыллыбыт. Куосы кулгааҕа хас градуска диэри эргиэрий? Сөптөөх эпиэти баһаалыста көрөбүт. Виктор ола бастаан ола хепке питине. Оны тади огна хин бир эрелээхтик кайдахачы билин бат эрэх тура кем страховкалаах. Ола сүтэ 306 да булун. Де шө байды көрдөрдүм. Онотон куосканы чахчы ууса чүдү көрбүребге. Болна болтулаа виккен. Это. Се чүгей. Билин төрдү ситиге киребит. Үрүн көмүс метел. Төрдү ситиге эһиэхэ көмөгүт бүттэ. Хеп те билин же чахчы бэйал билигитинен эре барагат. Чәрэ ыйтыкпыт маннык. Сөмөлүөт қара жааһыга хайдах өҥнөөҕүй? Оранжевый, фиолетовый, розовый, маҥан. Сама. Сама. Розовый бодах Ох, ох. Точно фиолетовый маҥан ботах. Ох. Били көрдүргө хараз буунар ден. Оранж, оранжевый. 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 Өңө өңө ток. Өңө чөйдүк көстөр бар сооппуна ди. Тыгыдык оранжевый бит. Оранжевый. Былырын тух хөмлөтүнөн көтөр көтөр бүтөр оровнатты бүтөр өппүдэ. Черный ящик. Сеп. Отон биһи оҕолор бүтер быһаарабыт бу хара жааһыктен сөмөлүк хара жааһыгы дептен туох бар биле көппүтүн тугун регистрациялаан бардын фиксируйдаан иһэр суруйан иһэр тэрил буллаҕа ди. Просто куһаҕаҥҥа булалларын иһин. Сөмөлүөт хара жааһыга диэн. Сөпчер хайдах нэ булары оранжевый диэн эпитилабыт. Уонна баһалыста сөптөөх эпити көрдөрүҥ. Сөп, эҕэрдэ, оранжевай. Чахчы, һэ, онуттан сөмөлүөт хара дьааһыга хайдах буоларын көрүөххэйиҥ, оҕолорго, ыччаттарга көрдөрүөххэйиҥ. Маннык дьэ оранжевай төгүрүк буолар дии. Сөп. Чэрэ, онуттан бэһис ыйытыыга, билии манна хэпкэ пиэттээтэххитинэ эһиги үрүҥ көмүһү ылаҕыт. Кытаатыҥ эрэ, чэрэ. Ото эһиги оҕо ааскыт холобур оҕо айтан тугу оонньуур этигитий? Холобур те таһырдьа оонньуургу хэриилэһэ була оонньуургу булуу да? Илэ оонньуубут. Саха. Индейстер. Бо бо Казаки разбойники диэн оннук бындык. Бу ки. Бо лапта баара же. Лапта чоргон юрдүтэ лаптаны. Же. Оттон Тетрис диэн оонньууну истибиккит да? Истэн. Истэн. Оҕолоргут баҕар оонньообуттара буолуо. Бэйэбит оонньоотохпут дии. Бэйэбит оонньоотохпут дии. Тетрис манна ДВК-3 диэн советский компьютер баар этэ. Оны көнньөөбүтүн 16 17 сылга. Сөпчэ. Тетрис диэн оонньууну ханна айбыттарай? Советская Союзка? Россия. Америка холбоһуктаах штаттара, Япония, Германия. Россия. Отон бу холку биһиэхэ татыр анян кэлэхпит илэтэ бас. Россия антон точно А диэн буолар. Распан Перминов тенду кимере диэн киһи быһылаах. Эн Викторга эрэнэбин. Наука лэхите эмиэ Новосибирскайтан ду, Москваттан ду дөпнө ну. Нуучча киһитэ буоларын билэбин. Истибитим, вернее. Но Кэлин Microsoft үлэлиир. Багар багар Америка көһөн баран айбыта. Ок, манна манна айбыта. Онтон Америка көспүтэ дьэ. Кэлин били анюто Иммиграциялаабатаҕа да. Эмиграциялаабыта кэлин. Кэлин да. Кэлин, кэлин, кэлин. Ол инне бодахта. Союз барбытын кэннэ. Хайаабыта. Россия жаҕана. Россия жақ. Россия диэн ылабыт. Сөп. Чэр Россия диэни ылыахтайыҥ. Тетрис оонньууну ханна айбыттарай? Сөптөөх эппиэти баһаалыста көрүөҕүҥ. Россия диэтилэр. Үрүҥ көмүс ыллыгыт. Эҕэрдэ булуохтун. Япония буолбатах эбит. Чахчы, сеп Россия. Сеп чуунуттан бириэмэбит даҕаны олох ыган иһэр. Инне гынан буттан тэтимнээх оҕустук кыһыл көмүс мэтээллэргэ киириэхэйин. Хеп ыйытыыларга сеп. Сеп бастакы ыйытыыбыт. 600 сыл тухары Англия официальнай тыла ханнык этэй? Латынь, немец, француз, Англия. Французская был. Нормандская рыцарь бутырбыт. Эрбак под гнетом алар бутырбыт. Били, нормандские рыцари ден били, чорга. Латынь буолбат да? Э, латынь буолбат. Латынь наука үлэһиттэрэ туттар чорга. Онно уже хох булан кем латынь тох. Тох таҥарахтар тохтар наука үлэһиттэрэ туттар тилер. Кыл көмүс бастакы вопроһу Ча точно Англия ботах. В, В, француз. Французтар биликкен олбуттар кинилери. Нормандская рыцардар кэлиннэр. Вильгельм завоеватель документ аттаатыки. Истибидим. Вильгельм диэн да? Чэнон, чэ эһиги пеки тачыты? В. В француз. В француз. Деді отыр. 600 сыл тухары Англия официальный тыла ханнык тыл этэй. Биһиги учуонайдарбыт француз тыла дииллэр. Сөп онон биһиги эпиэти ыллыбыт, уонна сөптөөх эпиэти баһалса көрүөҕүҥ. Дьэ, молодецтар доҕоттор. Дьэ, 1066 сыллаахха Англия ыраахтааҕынан Вильгельм диэн Нормандия герцога буолбута. Онтон саҕалаан 600 сыл устата Англия официальнай тылынан французскай тыл буолбута. Чонон дьэ Александр уонна Виктор бүгүн кэлэн кыттыбыкытыгар өссө төгүл махтанабыт. Уонна кэлэр сырыыга, кэлэр бээтинсэҕэ оттон кыһыл көмүс мэтээлгитигэр дьэ иккис ыйытыыттан халгыы оонньуохпут сөп. Онон дьэ бүгүн олох үчүгэй кииристигит. Олох киһи көрө-көрө үөрэр. Онон дьэ кэлэр оонньууга эмиэ ситиһиилэри баҕарабыт. Сөп. Киһигэ кэлэппит. Олох үчүгэй кэлсэ бэлэмнэнээри мин бүгүн эһиги кытта билсэ мин үрдээн диэн үөрдүм. Онтон дьэ күндү көрөөччүлэрбит, өссө төгүл санатабыт, эһиги саха телевидениетигэр өркөн өй диэн билиини тургутар биэриини көрдүгүт. Онон баһаалыста биһиги электроннай почтабытыгар суруйуҥ, ыйытыыларгытын ыытыҥ. Онуттан кэлэр бээтинсэҕэ киэһэ 7 час 15 мүнүүтэҕэ хайаан даҕаны өркөн өй диэн оонньууну көрөгүтүгэр ыҥырабыт. Онон күндү көрөөччүлэрим, эһиэхэ мантан салгыы ааттаах настроениены уонна үүнэр өрөбүллэри бэрт туһалаахтык сынньаланнык атаараргытыгар баҕарабыт. Онуттан маны сэргэ хайаан даҕаны мааскаҕытын кэтэргитин, бэрчээккэҕитин кэтэргитин, онуттан бэйэ-бэйэҕититтэн тэйиччи сылдьаргытын, харысына сылдьаргытын эмиэ умнумаҥ. Чэгиэн-чэбдик буолуҥ, аман буолуҥ, көрсүөххэ диэри.